lo. Hadak ko-an lo itum employment kelongdun, ahisap do ma? Ko-an lo itum lo? Itum kali ke skill saisi ke ante. Skill saisi ke ante, skill apot itum laso skill apot la skill amonit pe vangpak, huli vangpakpo. Lake itum amonit jongsi skill thekthe ako ke lahei peklem nangnekpo abang itum abang. Lapu lapen si ke nangcherai lapo lake. Bang inutvet le vangchoji le de skill ta. Ako skill ta non hala Direct Recruitment Act de, Direct Recruitment Act do. Halaso ateng ke peon ta bang ha Dispur si ingvaiji. Chowkidar ta, LD assistant hadak si ingvaiji. Direct Recruitment Act do kama tiji. Ilitum oppose de kalang ahok lo. Alang paningje. Laisi lo. Hini abang ke ilitum jongsi border ka-protection ji, wa tovar abang ke akaprek ketheklonglelo. Non interstate border lapu nat Nagaland abang ke commando training center nangkok anta non ta ako vangbomlang. Seta non abang ke dak permanent solution abang ke kodak abang ke commando training center dak dopo Nagaland border abang ke. Lasi ladak abang si safe dopo. Hini abang ke mo he, ilitum Karbi atum aphan ke nohok ta thanglele, la wildlife sanctuary concept along abang ke, nelitum le order kipi kali la. Supreme Court aso si DFO atum aphan atum ke Forest Department atum aphan strictly order do, wildlife sanctuary pen forest along eviction nangji. Seta non ason dak lapu kedo ladak Matipung pen pu area an ke ladak ta Forest Department. Ta arleng si ladak itum eviction si. Ta hala wildlife sanctuary along aphi ke aphi jini ta theklong dak abang ke. Ta eviction na neli constituency angse dak kedo atum ta. Bithung pen si kevang angse. Garo abang ke 100% lo, arleng atum ta neli homosti si ke-ong, dak ke. Aphi abang ke neli along abang lo. Asonson lo pu wildlife sanctuary DFO abang hang lo lake, alangtum abang chipu abang ke lake. Wildlife sanctuary ke sir, itum ke permission en nangne jok aphan ta. Ake nelitum ke tharle nangkok pulang ke, alo itum sakuri abang nangji. Itum ta. La hini lo, la nangli mo het karju reply abang lanchon. Nangli ta damji po, chok pun. Neli ako hala pudut thu nangkok ko. Ya so neli neli thu hala jutje chotlo, neli chokche chotlo. Chokche chot mane neli na, neli kevang der chot masi ne. Lease kipipo abang lote, lease kipi lote lake patta si pilo. Patta lease si mane patta ke ante. Lease pu ke Ingraji alam lo, patta pu ke Parsi alam lo. Itum agreement isi do kuriji. Kali lo. Kali lo lake, kali lo lake. Ilitum chere nangkok lake. Lake kali lo lake. Lapot lason lease kipi abang nelitum kekroidunde lake puthip lo. Jongsi katiki pen abar si pon ye pen amethang methang alongle pachitiki ana. La agriculture department do papeja pon ana. Lake Ambani vangvepin ta chok lake. Lasi nelitum labang kekroidunde lapu. Pulote, pulote. Clear lang athar sangho. Dak ke kethe kere atum angse, nangli mo pen pulo lease kipilo pulo me patta ke pulo. Dak nangli langno yo, dak nangli mobile along che-search lo. A lease is a legal agreement between the two parties. Two parties, specific period of time in exchange for payment rent. Lake nangli langno, neli le ketok kali lake. Nangli pulo patta pu. Kalang lo ti, patta ta periodic ke ne. Lake ejatvet lo. Kali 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 ejatvet lo lake. Ejatvet lo lake, patta pen lease pu ejatvet lo. Bai, patta ta annual patta puji, periodic patta puji. Lake ejatvet alam lo lake. Lake ejatvet alam lo, ejatvet alam lo, ejatvet alam lo. Lake ejatvet alam lo. Lake law chinine pulo tangte lake kali pubompo lake. Lake kalang lo. Lake law along lake agreement detpo lake. Lasi nelitum kepu non ne, direct nelitum nangne pudunde pu mati di. Mati hala MOS ta chinidun nanglang, hala MOS kachetok, MOU kachetok ya patta chinidun nangji. Lasi lake lease pen patta ke ejatvet lo lake. Kali ejatvet lo, nelitum ke training ke-en longtang atum lo lahei alam ke. Lease pen patta ke ejatvet lo. Lease ta na ilitum 30 years puji, 1 year puji. Patta ta 30 years puji, one, lasi miyad pu ilo. Miyadi patta pu, miyad pu ke period pu aphan lake. Ejatvet alam lo ti lake. Lease ke. Kali choklo, hala dak choklo. Period ateng pen pulo mati. A lease a legal agreement. Yes, kalang lo. Latum ke patta is a legal agreement lo. Lake dak tok thura for payment of rent. Yes, lake khajana pinangji ke ante. Khajana pibom pu ke lasi. Pen hala kipi ahut ta lata longle kipicheng ahut kopu meyong te hala premium pinangji ke. Pen la aphi ke patta khajana pibom ko. Hala helo tax lo. Ejatvet alam lo lake. Kali, kali, kali. Achi debate aphansi bang, bang. Kali ti, kali lo ti van neli ta labang ningje nangkoklo. Land and revenue law netum porhipik lo ke ante. Arju tha de. Nangli kachidebate bang mo, lam thanvoi ta nangli soidun te. Ex CEM keman ta nangli ke betai ko election thur hai ni hai helang le ex CEM Johnson Bey thur ta nangli soidun te. Over smart ri hadak ke. Nangli phante tok lak meeting lagi hang ma. Dak ana organization ke atum ta bang ningjeji mati. Dak kachela mo, it is not matter of joke. We have discussed serious matter. Nangli to, nangli phante tok la mai nangli bipi ma. Kali lo ti seta neliphan na. Nangli ningje nangli. Lake law alam ke neli ningje nangkok lo ti. Nangli phante tok dak nangli de lo ke kali. Kali lo ti, lasi kali dolang, kethek atum dolang, bang ningje haihedet atum doji. Hala secretary, joint secretary atum an ke chiniji. Hala principal secretary ta chiniji lake. La ta ka ahok alam lo. Ta nelitum ke chinide ke ningje nangkok lo ti lake. Gal da dojoi nangji pulote lake, netum meeting ta kedodunji akam avedetpo lake. Seta nelitum ke pulo lease kepi nangne henlo. Lease kepi pulote lake patta kepilo lake. La ta ka ahok alam lo lake.